Si Kwanto, Angeli. Ako si Jury Malaga. So, ngana na mo karon ang mga names sa mga ticket nga among nalikit. Ay, duha ka stab ya Jury Malaga, oh. Ustab, Jury Malaga. Jury Juby. Ay, Juby Malaga, sorry. Mamoy. Asmin Gingayan. Among gilukot guys kay para Diligid makita ang pero tsada nga kay nga ano, bilis mo pilit, oh, di ba? Kan mo gud siya. kung kinsa kay mo makuha, isa ra gid. Oh, isa ra gid siya. Dili bitaw pagduha nga ibubutaw na nimo isa. Ah, murag namili na no. Oh, mabutaw na din siya sa bias. So we have bongga kaya ng mga prices this year. Dili na magkuha nga brush lang, kabo lang. Grabe ka buganay katong kabo ba? Nakakadagat ka sa una? Baldi, Wala gid palit ko duha ka stab, wala gid natawa. Ni ako. Wala gid ko remember. Luwag Aday? og kuan baldi. Ah. Yes, ni ako. So next to jury is si Leah, Juby, Leah, him. The next is si Mama ni Trixie ba? Ni Trixie duha ka buk sila o duha yang stab. Okay, back to Juby. O, pa rin ako ng sa kastab. Wow, sila practice mo eh. Di ba oh, ni? Oh, guna Ano ni baliktad? Imo ni ba? Kanawa, Juby o Leah Malaga pa lang, Leah. Imo ni ba? Ay! Ano nabali man na si Leah eh. Makita ang pangalan. Ato yung ilukot sa ina niya pagkalukot para sure na walay bias. Renee June. Renee niya June man din na June. Niyo. Ah, kung kitsa man ang mga tiket ka, Trixie. Renato Hipolito. Ah, wala pa ihim Rene. Ihim Rene. So, Leah. So, basahan ako ang mga names sa ticket. Diba si mag-memory full na si ihim Rene. Kent Lamayon, Joanna Rodriguez, Fatima Rodriguez, Belgi Rodriguez, Dario Kainya Junior. Dario Kainya Jr., Elaine May Moreno, Elias Caños, si Kapitan, Puresa Caños, that's mine. Ako, Elias Caños, so tulo ka ticket yan ni Caños. Ayan Silangon, narayayan. Nanding Anok, si Uncle Nanding. Si Perla Anok. Perla Anok, Elaine Moreno. Angeline Locuente. Avelino. Oh. Avelino Locuente. Ay, Vicente, I'm sorry. Marjon Cago, second ticket na ni Marjon. Marlon Mercado. Renato Silangon, Vilmar Abindanyo, Vimar Abindanyo, Donna May Alaba, Miloy Cloma, Kagawad Miloy Cloma, Zaid Michael Aliwati, Carmely Joy Malaga, Rich Gray Sunot, Chris Jane Abadijos, Justin Taray, John Carr Gingayan, Ian May Vicente, Andrew Taray, Gwen Abindanyo, another from Kagawad Miloy Cloma, Archie Sunot, Carmely Joy Kalapan, Malaga, Anrom, Asmin, Mary Carlixia Lacaron, Janine Silangon, Carl Tristan Lacaron, Lisa Pagaling, Kisha Pagaling, 2 tickets siya ha, Yes. Francine Sunot, agad pa kasi teacher way pa, Mike, Si Francine nagsuot siya ngalan. Yan Mike Taray, Carl Joseph, wala yung apelido. Archie Sunot na Bea Cloma, Aubrey Sabelo, Yumi Jane Arbues, Althea Dinugyaw, Atea sa tuwa. Daisy Ro Bacalso, Percy Bacalso, Cherry Rose L, Kagawad din. Cherry Rose again from Cherry Rose, Lahoy Kagawad. Jane Rose Abindanyo. Aurelia, I'm sorry. Jane Rose Aurelia. Lenny Tirol. Nell James Taray. Pangkaduhan ni Nell James. Another from Miloy. Kagawad Miloy Kluma.
Aya Triviana, ako, ticket. George Galaura, Joel Galaura, Prince Charles Dumanglas, John Angelo Miguel, Dia Nicole Bagatchulon, Lilia Galion, and Kier Silangon. Gawad. Kagawad Kier. And last is Kagawad Kier. Kier Silangon. So, amo nang ilikit ang ilang mga tickets, mga itong kapalit.